taxation na department at tumaphan ka tengkheng do da tumakulat kang hapon. Sukhanja na hithialong Karbi Anglong Autonomous Council taxation at chukomara tumaphan aring hung kapaso aputhak West Karbi Anglong Chambers of Commerce tum phirang kia mai ingnipon. National Press Day ni gatalon dun Japan nijang Karbi Anglong District Press Club atum pen mai kangni. Aprangsi birta kilang rato anaphan kardom pajero kardom non Karbi Longria birta longpen ujang terang pi non arjuik tha birtang tonpen. Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum prek jama hithialong ta trading license lapen ki kinang soralo doma vi mapu kuladalong kelang kacharia sai ki claim pa dopon. Lason tha taxi kedam tang prini phaing koira trok siar ni Sukhanja na longa kulat ki biat tumaphan trading license kelang kacharia sai ki claim bom apora hot kulat ki biat tumati inot Bijay Singh lapen Arya Sanghuatum KEC Taxation Department tumaphan tengkheng dut si areng hu paso dunlo. Laso puthak preni phaing koira ner kebarni anerlo por phai krihinira achitima pormalom Bokojan Police Station kaparlu Sukhanja na hithialong patumi hurki chudut taxation at chukomara tumaphan aring hung kapasu lapen inot Bokojan Municipal Board kaparlu Ward number 1 Amikar Mohantok biaphan aring hung kapasu at tumamen kidu Bijay Singh Sukhanja na Sam Gramin Vikas Benga rumalong kidu akulat BK Harver lapen ki BRS School ban Athengno along kido BK Harver tami pini akulat inghap pichek khangjanglo. Sonsi kadukawi isi godon akulat Harver pangrumpet humpli akulat inghap cheklo. Labangso kulat kang habalong kacherap dun Bokojan SDO lapen SDPO Bokojan Jondas Assistant Commissioner of Tax Serdihun BP Deputy Secretary of Tax Department Superintendent of Tax Mongol Singh Taru atum pen chenglok hamphang asong atum ta cherap chitu dun pen insam jin pen kulat ing hapon lo sangti di pen projen tirang Karbilong ria birta Autonomous Council Officer han theng chok dit pen labangso process nitum continue je phansi nitum pintu pato tabada pendak Bokojan hawar mande Sukhanjan long nitum nangumri thulo lasi kichok se abang thu adukan pakai Bijay Singh alang li dukan nitum sil etlo lasi lebang kelang tum alang li ta kichok se the pi kichok si nitum sil nang koklo lagi alang li claim ke denang je polo lasi nitum sil nang koklo alang li tum hanang lang plot si claim do lasi lebang chok se asalang li halo min culprit lo alang li claim gidam nitum marjulong bom lo tomor jur bom long bom lo kasi nitum pini nitum Karbi Anglong Autonomous Council authority order ting pen nitum pini dak Sukhanjan hawar nitum wangsi nitum alang li dukan an nitum sil tikang etlo nitum dak SDPO mande dak magistrate apang dak Bokojan usi nitum chelangsi lapang ke Karbi Anglong Autonomous Council tax officer an nitum chelangsi nitum dak chief medical officer do apang dak local lo lake lasi itum long alang di corporation ang kidun lo je lason ki chok chip walang destame nang ko nang ningje dun lo kasalang sang dun lo lasi lo chok chip usi ame thang de ning duk lo walang destame ning duk si alang nang dun lo kasi lason ke claim ke denang ji polo palang tum ning duk lo tak pinangan itum Hindi speaking atum stame ning duk lo alang tum regret lo je it should not happen actually kintu la claim de lo chok chip si alang li inut ki chok chip si entire Bihari committee bottom dan kasi lason ke claim ke denang ibu salang tum ta chigo birda lasi alang li dagadak Bokojan hawar sido asi tum di tum las bangso process ke tum continue claim ji
Pini claim lo pulai le tum ton kali itum tax rep and itum continue claim jilati. Lapen ke la kichok che ke thepi ke phan ke adukan ta license ta cancel po lapen ke seal lo lapen ke dak police custody long mana kedoan itum ka arrest tang an lapen ke la so aghotona la so itum officer man ke theng ke chok tum phan an ke itum license ta itum da isi mitilung cha pas lang tum license ta itum cancel ponat po. Lapen ke alang tum ke dukan ke dolong lelo athe council authority mang saman ki pitek the bang pulo te lage ali sia belo asalang tum hoppet ke council authority man lang plot si dolo lasi tum council authority man aman ki pitek the tum an ke lage chok the piglo lasi alang tum phang ke daga dukan ke tum bilong lelo pa dolong lelo kapen ke aka license ta itum authority pen isi meeting long cha pasi labang so atading license ta itum cancel pon petro Tanda pini humkan na dukan so Bijoy Singh dukan sini tum alang nitung achinia teng pen itum jitu dak local nang thana teng ben itum sil melo lang itum ami state dok dolo SDP dang tum lo pen itum all council team tuman itum long dolo asela tum aso teng ben sil local nang than pen dak local tum nang geja tum pen teng si itum chini si aso teng ben itum sil ndo mula bangke sil Sing Fanina Inak pon long igal masa. lona mat ke arjilong alang ta lag bang itum law and order man siklem po lagi ni tum duty lu lagi law and order kan sil bangke Tanda dai tum humkan na dukan se na tum sil pon di bola sar. kali pini ke intum pli fosi silik chorlang lasi penap penon itu matha bangke itum SDPO tum bani tum nang chunung rido la pendak magistrate ma chunung rido nang tum si sir continue process ong situm continue pan duji polote itum kaita cooperation ang pidunji apen kaita nang sirapang situ dunji itum karbang autonomous council order tan itum respect ji onarji posipu sitami sonang chunung rido bangke non dak itum his excellency governor of some dak kibang jalam do 30 year ni most probably 30 year ni kibang jalam do la sila so program judat senang sa la sila judat te itum cirap kitupen babang so kicok citum kanan ke license ta itum cek na itum nang dunji cooperation nang pidunji labang kicok sikit hituman itum ta action and ponji pusalang tum nang sisak dono la si cok nitum la itum his excellency governor of some bang det la so program tang det ni itum labang so drive ke itum continue itum claim ponji Preni Phaying Koi Ranir Kebarni Veskar Bianglong Chambers of Commerce tum Phirangkia Mai Ing Nipon Sukhanja na Hithialong Karbianglong Autonomous Council Tax Chokomara Tumaphan Trading License Puthak Kilang Kacharia Sai Kedeng Ponahot Chokomara Tumaphan Aring Hung Kapaswa Tumaphan Nep Ingnang Pongsi Sodak Pen Ingsai Ponangji Lapen la Tumaphan Trading License Ingthan HC Dak Karbianglong Along Beha Beparta Paklem Longli Det Nang Pupusi Veskar Bianglong Siusiamai Phu Michael Kramsa Pen Ningjepon Lapen la so puthak Veskar Bianglong Disia Phanta Prabjin Pen Pinpuralu Pajirdam Puputa Ningjepon Phu La so Phirangkia Mayalong Veskar Bianglong Siusiamai Phu Michael Kramsa Kongchunbang Ranjit Hanse Dun Kongchunbang Angsong Intikathar Pachethang Chunbang Rajesh Teron Edward Kramsa Lapen Rajiv Teron Atumta Chetongdun Hongkram Ben Long Kirong Pi Karbilong Ria Birta Tax Department pen Save Honest Matla Trading License Mukha Kelang da Pocha Ripen Check da ma pudalong Isi Ningdu Alam Lalo Je imithang Karbianglong Lapen Iliktum Ladak Biha Bibar Chukle Bang Phu Bang Phi Tumban Busame isi konsil pen aron dapat tik do ha soron ke trading license mukha bang nang eji polam si atum is best ame atum awareness deng bom no lapen trading license mukha tame apply ki bom same atumi bang ke lason si an theglong lo ma theglong lo ra tame hadak tax department atum abang phu atum mansi isi latum munit jepang room lapen munit jepeng si areng aku tame pasulo sila so puthak bangke nili tum chamber commerce name ning oil lo la ning pro apen ethelam nili pachunili ni bangala pulo beha bi par chukla bang bugang pisame moi prang la bangso mate tumia sonson moi prang ke kleng pedaji phan bangke nili tum chamber commerce name la business person doan phan tame chunili dum lo apen non la bangso atuni suka janlong bang pho phan eres lo bose arjudong same hadak bang thom jese pada pedana mun itum do hal tu banda kenem tamji matela ingrodi pen
labang so dak pen kang sai pan sini tum chamber commerce ko pen nabe chumi la pen halaso Sugajan area mathadak adema bangke thek te chuniri bangke jitu council EMC madum han tame mal pen tax department ko han tame hadak business bangke cross checking la pen training lesson ke do an tame ing thane ning pusini tum bangke chamber commerce ko bangke chuniri padu pa tung la pulo la pen chuniri tung la pulo tum chamber commerce ko pen sambe Western Bengal pen bangke la bangso atuni la tax department panadi mane areng hu ko pasu pen chenglok la pen hatak local tu mande me areng hu ko pasu la som theklong lo asila so phutha maning tum pen apna big same tum la isi top gear pen SPDC lo kami alu pidamji Nijang karbiang long along ta non ke wangji phai kuni ni phai kritrogar ni National Press Day mesen pen katalon dun japan pre ni phai ko raner kebar ni dongka mukam WKA DPC atungpen mai nipo labang so mai along West Karbiang Long District Press Club Maipu Daniel Inghi Amri Chinthong Press Club Maipu Hemari Rongphar Senior Journalist Biren Singh Inghi lapen Nijang karbiang long along phirangke klembang phatum chitong ro National Press Day ni dongka muka malong ta misen pen katalon pon japan la somai long chingki jethan pon la somai misen pen pachun pon Press Club la so along Press Club ongdung do la katu ka bitum han President Secretary la pen Treasurer atum han pangrum si la dak non meeting do lo la pen non meeting along pen ka cheperai pon amake West Karbiang Long District Press Club pen si non la kebang ji phai kuni ni phai kritrok National Press Day bangke ladak dongka muka malong si adim aklong jong polon ladak si palon ponpo la penso ta si muning bangke puthot la so National Press Day abangke khironi along si katalon ponjia phan dak lamrai deng polon la penasu Alamrai getting along, Jasemet, West Karbiang Long District, lage 9 constituency sir cap do, constituency sir cap along Press Club do an, lage ladak kebang et pen ladak katalon rap pet jia fansi nilihin pen chuning rilo, la penon nilitum ning kethenai abang ke lahano, Karbiang Long Tulmas Council kacaripon, kehai. Dr. Tuliram Ronghang CM Apansi ladak Chief Guest Hang Ponpo la penso ta se guest of honor abangke ilitum Kaching Hon MLA kai Rup Singh Teron ala Pansi Hang Polo aduntu DC apan Hang Ponpo la pen SP apan Hang Ponpo la pen invited guest abangke ladak penaan ilitum Hang Ponjido labangke mo nilitum abudi pensi office bearer pensi aku invite pensi nilitum peklang ponpo nasi nilihin pen kacuning rijia bangke kedam tang tarik thom April chiklo nikan surini rakrener cap West Karbiang Long District Press Club hamren no mahangka pe thek pen piniar ni bangke bang tharo sose armu nang klang tang lo ahok pet a media ke claim atum la pen ala tum pen a job khai longri dead longri sitame ka pe klar japan penaan bor ipon dolo sitame la so ang kling isi ke doji la pen National Press Day la PCI mate Press Conference of India pinya birta la ansi kangton chalo kaduka vita dumithak mi karton